Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмуртиысь спасательёс Выль ар кутскемен рейдъёсын ужзэс кужмоятӥзы. Саклык нимаз коркаосын улӥсьёслы. Южтолэзьысен нырысетӥ но кыкетӥ кышкытлыко группае пырись отходъёсты огъя федерал экология оператор люканы кутскоз. Кивалтӥсьёс куас вылэ султӥзы. Ижкарысь биатлонъя огъетын элькун ёрос тӧрлыкын ужасьёс куспын спартакиада кутскиз. Йӧскалык театрын удмурт кылын фильмлэн вакчи тизереныз тодматскон ортчиз. Сое краудфандинг амалъя люкам коньдонлы лэсьтӥзы. Выль ар шутэтсконъёс бере элькунамы нунал ӵоже коронавирусэн черлан учыръёс куать поллы йылӥзы, 41-ысен 245-озь. Соин валче санитар куронъёсты чакламез уката ик маскаен ветлонэз кужмоятыны малпало. Со сярысь элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов ивортӥз. Кивалтӥсьёслы ужасьёссэс быгатэмзыя дистанцион ке выжтыны ӵектэмын. Уката ик арлыдоосты но нуны ваёно нылкышноосты. Премьерлэн верамезъя, та дыре коронавирусэн висисьёслы чаклам койка интыос 40 процентэз буш. Марысь мар ке, сое йылтыны быгатозы. Чакламъёсъя, коронавируслэн омикрон штаммез элькунамы ог кык арня ортчыса вуыны быгатоз. Со али Россилэн шор улосвылъёсаз кузёяське ини. Удмуртиысь спасательёс Выль ар кутскемен рейдъёсын ужзэс кужмоятӥзы. Саклык нимаз коркаосын улӥсьёслы. Праздник нуналъёсы ӵапак сыӵе юртъёсын трос тылпу потон учыръёс пусъемын. Сыӵе дыръя юрттыны быгатысалзы извещательёс, но ваньмаз соос пуктылэмын ӧй вал. Завьял ёросын радъяськем рейд сярысь Татьяна Трофимова. Здравствуйте. Здравствуйте. Пожарная охрана и социальная служба. Добрый день. Добрый день. Мы сегодня пришли устанавливать автономные пожарные извещатели. Можно к вам пройти? Можно. Тылпу сярысь ивортӥсь датчикъёсты Завьял ёросысь нимаз коркаосын улӥсьёс басьтӥзы. МЧС-ысь спасательёс соосты дунтэк трос нылпиё семьяослэн, секыт улон югдуре шедемъёслэн но куанер улӥсь пенсионеръёслэн улонниосазы пуктылӥзы. Этот датчик работает на такой батарейке. Перед использованием включаете вот эту батарейку. Так. И если проверить данный датчик, можно использовать вот такие скрепки. Отверстие вставляем. Ого. Раиса Моторина одӥгназ пу коркан улэ. Арлыдо адямилы тылпу сярысь ивортӥсь датчик туж интыяз. Ӵемысь пожаръёс ӵапак пу коркаосын вуж газ баллон яке электроезъёс бордысь потыло. Извещатель ноку медам ужатӥськы шуыса, спасательёс кузёлы электроезъёслы саклык висъяны куризы. И сыӵе шумпотко, потому что нырын уг кыл ни арлы трос бере, а со бадӟым куарен шуланы кутске, конечно, со монэ сайкатоз, мон туж шумпотко, пиналъёс лыктӥллям, пуктӥзы, вот, новогодний подарок сделали, праздник мыным лэсьтӥзы. Таӵе кузьымъёсын рейдъёс юнме уг радъясько. Берло Завьял ёросысь спасательёсыз тылпуосын югдур шугъяськытэ. Элькунмыя чаклано ке, ёросын нимаз коркаосын тужгес ӵем пожаръёс потылӥзы. В этом году уже на нашей территории, на территории Завьяловского района произошло 14 пожаров, на которых погибла, к сожалению, одна женщина, и одна женщина получила травмы. Вот. Ну и гибели и травмированию людей способствовало отсутствие вот этих датчиков. То есть, если бы, допустим, были установлены автономные дымовые пожарные извещатели, то гибели и травматизма можно было бы и избежать. Таяз рейдын спасательёс Завьял ёросын улӥсьёслэсь коркаоссэс кышкыттэмлыко луэмлы эскеризы на. Нимысьтыз саклык гурен но газэн эстӥськонлы, электроезъёслы. Берло кык аръёсы ёросысь 370 семьяос дунтэк тылпу потылон извещательёс басьтӥзы. Туэ эшшо 100-езлы сётэмын луоз. Татьяна Трофимова, Дмитрий Вороновнин, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Нырысетӥ но кыкетӥ кышкытлыко группае пырись отходъёсты южтолэзьысен огъя федерал экология оператор люканы кутскоз. Уж «Генеральная уборка страны» ӵектос улсын мынэ. Приволжск федерал округе пырись улосвылъёслэн выль сямен ужаны дась луэмзы пумысен туннэ ужась группалэн кенешонэз ортчиз. Кылдытэмын ини ивортодэтъя сӧзнэт. Отын нырысетӥ но кыкетӥ кышкытлыко группае пырись жуг-жагез поттӥсь вань предприятиосты пусъён мынэ. Азьпалан со предприятиос со отходъёсты люкан, ворттон но быдтон ужъёсты асьсэос чакласа возёзы. Для нас важно централизовать переработку этих отходов, чтобы всё-таки было ответственное лицо, которое будет заниматься переработкой, чтобы предприятия в этой государственной системе начали работать централизованно, передавать те опасные отходы, которые имеются на предприятиях, именно на переработку, а не искать способы как-нибудь сохранить эти отходы. Туннэ элькунамы 700 тонна кышкытлыко отходъёс утисько. Со пӧртэм пумо аккумуляторъёс, батарейкаос, кислотаос но щёлочьёс. Соос асьсэ понна туж кема бырыны выро, 30 арлэсь трос дыр кошке. Соосты быдтонъя Россиын нимысьтыз заводъёс кылдыто, одӥгзэ Камбаркаын пуктозы. Удмуртиын «Демография» йӧскалык проект улсын «Старшее поколение» улосвыл ӵектосъя куинь валтӥсь ӧръёсты азинтозы. Нырысь ик арлыдоосты но инвалидъёсты чакланъёсъя сӧзнэт кылдытӥськоз. Мукетыз ӧр — йӧскалык мер инициатива вакчиятыса НСИ. Со пӧртэм улон югдуре шедем адямиослы сётӥськись услугаослэсь но сервислэсь ӟечлыксэ будэтоз. Куинетӥез ӧр — мӧйыослы но тазалыкенызы шугъяськись приёмной семьяос кылдытон. Арлыдоосты но инвалидъёсты чакланъя сӧзнэт кылдэмен юрттэтэз дорын сётъяны кутскозы. Со понна патронаж службаысь ӧнерчиос но сиделкаос кыскемын луозы. Туннэ та удысын тырмымтэос вань на, ӧнерчиос адямиос доры юрттэт курыкуз гинэ лыкто. Но уж выль сямен радъяськиз ке, соцслужбаос асьсэос шедьтозы юрттэтлы кулэяськисьёсыз. Пилот ӵектосэз быдэсъянлы Удмуртиялы федерал бюджетысь 70 миллион манет коньдон висъямын. Ижкарын йӧ скульптураосын тодматскон ортчиз. Свято-Михайловской черк котырын 24 кылчинъёс кылдӥзы. Кылчинъёсты но архангелъёсты кылдытонъя фестиваль кык арня пала кыстӥськоз. Табере синъёсты шумпотто Ижкарысь художникъёслэн Алексей Ильинлэн но Андрей Галимзяновлэн ангел-хранительзы. Солэн кияз лымы пыры. Тазьы вераны луоз котькудӥз уж сярысь. Соосты дасязы ӧнеро кибашлыосын ӵош огшоры адямиос но, кылсярысь, сварщикъёс, крезьгурасьёс. Кылчинъёс но архангелъёс йӧно адӟисько ӝыт, соос чиборъё тылъёсын пиштытэмын. Интересно, что сама погода, сама природа, как творение Божие, она тоже изо дня в день может менять изображение фигуры. Оно то, значит, то в мороз, то, может быть, в тёплую, подтаявшую погоду. Они бывают совершенно разные. Ижкарысь Вормон скверын «Ижевск — город трудовой доблести» нимо стеллае пуктон ужъёс кутскизы. Куарусёнлы со вуыны кулэ. Синпелетлэн ӝуждалаез 16 метр луоз. Солэсь концепцизэ Москваысь художникъёс Быдӟым Атыкай ож вакытысь туспуктэмъёсты учкыса кылдытӥзы. Дунъязы асьме экспертъёс, Ижкарысь тодосчиос, архитекторъёс, суредасьёс, историкъёс но шаер тодосчиос. Горд гранит, корт но пияла — сыӵе материалъёслэсь пӧрмытозы стеллаез. Котырзэ нош сьӧд гранитэн вӧлдозы но тылъёсын югдытозы. Тодады вайто, Ижкарлы «Город трудовой доблести» нимо сӥё-дано ним сётэмын Россия президентлэн косэмезъя нырысетӥосыз пӧлын. Кивалтӥсьёс куас вылэ султӥзы. Ижкарысь биатлонъя огъетын элькун, ёрос тӧрлыкын ужасьёс куспын куасэн бызьылонъёс ортчизы. Озьы элькун парламентлэсь спартакиадазэ мытӥзы. Старт азьын сӥзёнъёс верало Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев, Удмуртиысь биатлонъя федерациен кивалтӥсь Иван Черезов, СССР-ысь спортъя сӥё-дано мастер Тамара Тихонова. Я лыжница, и когда вижу на лыжах, это меня очень радует. Значит, в здоровом теле здоровый дух. Куас сюрес вылын Кун Кенешысь депутатъёс, Кун Кенешлэн аппаратаз ужасьёс, муниципал округъёсысь кивалтӥсьёс. Таӵе спартакиада сяме пыжаз ини шуыны луоз, таяз радэ кыкетӥзэ ортче. Внимание! Марш! Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев верамъя, та ӵошатсконъёс возьмато, кин кыӵе спортлэн амалэныз эшъяське. Туала вакытэ спортлы котькуд адями саклык висъяны, дырзэ сётыны кулэ. Со сётэ возможность адямилы кемагес улыны, умойгес ужаны. И вот мон туннэ учки тоже телевизор, отын 90 арес ни, но ужа на ещё со здравоохранениен, нормальный доктор, и каждый нунал лэсьтӥсько со, шуэ, зарядка, и соин ик кема улэ, и быгатэ. Соин ик мон ваньмызлы вазиськисько, большегес, конечно, заниматься кариськыны кулэ спортэн. Миым спартакиадаын кивалтӥсьёс куасэн бызьылэм сяна дартсын, скандинав амалэн ветлонын но ыбылӥськонъя вожвылъяськизы. Куасэн бызьылон нош валтӥсьёсыз пӧлын. Спортлэн та амалэз элькунамы тужгес но валтӥсез, уноезлы яратоноез луэ уго. Шумпотыса верасько, отчы пырисько, шуом, куасэн бызьылонэз яратӥсьёс но, профессионал но, шуом, Иван Черезов но бызиз соосын, Кылем арын мынам тодаме вайисько но вал, Эдуард Петров кыкетӥ интыын вал, со Черезовлы 2 секунд гинэ келяз. Но туэ, малпасько, вань сыӵе любительёс, районъёсысь депутатъёслэн советысьтызы, шуом, куасэн бызьылӥсьёс, любительёс вань. Однолько Александр туж умой мын бызьыны кулэ. Иван Черезов верамъя, таӵе ӵошатсконъёс кужмогес огазеяло, командаен ужан мылкыдэз пуромыто. Когда ты в неформальной обстановке можешь, ну, позаниматься и где-то на положительных эмоциях это всё откладывается, такое сплочение идёт командного духа. Куасэн ӵошатсконъёсын вормись луизы Сьӧлта ёросысь депутат кенешен кивалтӥсь Александр Однолько, Кияса ёросысь депутат кенешен кивалтӥсь Иван Сибиряков но Кун Кенешысь ӧръен кивалтӥсь Иван Черезов. Светлана Добрякова, Илья Вихарев, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Нош та минутъёсы Йӧскалык театрын «Кин кызьы узырме яке „Ограбление по-удмуртски“ фильмлэн вакчи тизереныз тодматскон ортче. Уж пӧсь гурысь потэм пыжиськем кадь. Сое егит артистъёс Петрозаводскысь режиссёрен Дмитрий Могучевен но Санкт-Петербургысь оператор-постановщикен Павел Смирновен ӵош кык уй-нунал куспын лэсьтӥзы. Таӵе луонлык сётӥз краудфандинг амалъя люкам коньдон. Мон пока вообще просто пространство уг валаськы, кызьы, давайте сое кызьы ке организуем. Ну, ми татын, например. Ӧвӧл, ӧвӧл. Кин ящикъёс. Ящикъёс тазьы. Тае кулэ ӧвӧл дыр татчы. Нырысьсэ фильм снимать тӥськом, но пока ум тодӥське, кызьы мар пуктыны кулэ декорация. Спектакле кадь пуктӥськом. Сейчас дышетозы. Йӧскалык театрысь егит артистъёс асьсэлы выль удысэз усьто. Кыӵе артист киноын шудон сярысь уг малпа? Ваньзы. Нош таос, малпаськем сяна, мылкыдзэс зэматыны тыршо. Ог вить ар талэсь азьло куать артистъёс дэмен кариськыса асьсэлы шудон вылысь «Кин кызьы узырме» или «Ограбление по-удмуртски» пьеса гожтӥзы. Но сцена вылын солэн улонэз ӧз кылды. Со гожтэмын одноактной пьеса кадь. Ми нырысь кутскимы сое сцена вылын шудыны туртӥмы. Ну, тодӥсько, малы ӧз пӧрмы со милям, малы ке шуоно, котькудмы артистъёс, котькудмы, наверно, режиссёр кадь карыны туртскимы, но огез тазэ вера, мукетыз тазэ вера. Одӥг малпанэ ӧм вуэ, со милям озьы ик кылиз. Адямилэн быръем но быръёно сюресэз, вамышъёс но верам кылъёсыз понна кыл кутыны быгатон. Егит артистъёс комедия жанръя гожтэм но банкысь уксё лушкан огъя суред улсын чапак таӵе, котькуд вакытэ лэчытэсь луись малпанъёсты лушкем возизы. Солы луыса но пьесазы элькун конкурсын вормиз. Поступили ориентировки на двух граждан. Вот. Говорят, очень талантливые артисты. Нош кино лэсьтон мылкыдзэс егитъёс мийым сӥзьыл шараязы. Соос борды итӥськизы Петрозаводскысь режиссёр Дмитрий Могучев но Санкт-Петербургысь оператор-постановщик Павел Смирнов. Кинозылы тизер лэсьтыны краудфандинг амалъя уксё люканы кутскизы. Соослэн пӧрмиз, табере ужзы пӧзе. Уг люкеты режиссёрзылэн удмурт кылэз тодымтэез но. Несложно. Я понимаю эмоционально то, что говорят ребята. Понятно, что я по тексту, а потом я просто запоминаю как музыку. Я сам ведь, ну, наполовину карел, я родился в Петрозаводске, это тоже финно-угорские народы, но я не говорю. Приготовились. Камера. Да, идёт. Хлопушечка. Сцена, вход бандитов, кадр 1, дубль 1. Есть, убегай. Фильмен тодматон вылысь видео быдэсак удмурт театрын лэсьтӥське. Ураме потыны уг быгато, уго пьесаысь учыръёс, кылсярысь, комбайн но пудо уллё, кенер вылысь пыдкук, гужем нуналъёсы ышо. Но тунсыко тизер лэсьтон понна театрысь интыос но тырмыт. Здесь нашлось очень много интересных уголков, которые путём несложных манипуляций можно преобразить в какие-то локации интересные и с помощью света сделать из обычных декораций и подземелья банка, и какие-то сейфовые помещения. Ӟечбуресь, гуртоос! Тунсыко но ӟечлыко тизер луонлык сётоз азьланяз быдэс кино лэсьтыны уксё утчаны. Нош со одно пӧрмоз, оско егитъёс. Быдэсак со дась луыны кулэ ог-кык арня ортчыса. Соин ик сак кариське. Борис Петров, Лена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс». Туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.